29esimo del primo tempo, il Cevia sostituisce il numero 8, Primitivi, col numero 11, Digilio. Dai! Dai! Aiuto! Dai, Filo, dai, dai! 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 Via, portategliela via! Però io, ragazzi, dai, questo è cross, Dai! Dai, forza Cervia! Dai, dai, dai! Dai, Filo! Filo, tira! Dai! No, ma... Ma sta buono, ma... No, ci sta perché il rugby non è molto chiaro. No, perché ha detto...